Good evening. Good evening and welcome. My name is Emily Mead. I am the Director of Philanthropy for the New Bedford Whaling Museum, and it is my pleasure to thank you all for joining us this evening, an evening many years in the making. I want to particularly thank all of our members in the audience. Membership is what helps to ensure that the museum continues running programs like this and all of our rich slate of exhibitions, rotating exhibitions. So special thanks to our members. If you are not yet a member, you have an opportunity to become one by filling out one of these cards at our front desk or hopping online. In addition to unlimited free admission, members also enjoy 50% off all ticketed events, access to special members programs, and 10% off in the gift shop, which always matters around the holiday season. So special thanks to members. Tonight, we are here to learn and to celebrate. New Bedford and the South Coast have a long shared history with the Azores and Portugal and strong cultural connections, and we are delighted that these cultural connections have brought Manuel Costa and his son Francisco, I'm going to say it wrong, I'm going to brute it, Francisco, thank you, here to New Bedford to speak and to perform for us this evening. We're grateful, of course, to the Costas for traveling all the way to New Bedford, across most of an ocean to New Bedford, and we're grateful also to the individuals and institutions that have supported this evening and made this night possible. The program is supported by Brown University's Department of Portuguese and Brazilian Studies. We're grateful to Anésimo Almeida, who is our champion there, and of course the UMass Dartmouth Center for Portuguese Studies and Culture, and our champion there is Paula Noversa. So really grateful. I hear a smattering of applause. Yeah, let's give them a big hand. Thank you to both. Again, we're grateful to the Costas for traveling to be here and speak and perform for us. And I also want to thank the New Bedford Symphony Orchestra for its support, and specifically for the support of the musicians Daniel Nerger, who will be on piano, and Nick Francese, who will be on bass. Thank you very much. Again, thank you all for joining us this evening, and I will turn it over to Manuel. Good evening. Thank you. Before speaking English, I would speak in Portuguese. Only 1-2 minutes only. My English is very bad, so I apologize. Forgive it. É uma honra, é um gosto, é um prazer, é uma grande alegria que não tem a ver com o cargo, não tem a ver com a função, não tem a ver com aquilo que eu desempenho humildemente no Pico enquanto diretor do Museu do Pico. É o prazer e o gosto de sentir que longe, muito longe de casa, no outro lado do mundo, existe um povo americano e um povo açoriano que se juntou a esse povo americano e que juntos fizeram uma página gloriosa da história da baleação no mundo. E portanto, é sempre uma grande emoção. Estou aqui, mas sinto a saudade do meu pai, saudade da minha mãe, saudade de todos aqueles que no mar e em terra, naquelas ilhas muito distantes e muito longínquas, no meio do Atlântico Norte, no arquipélago dos Açores, um pouco numa região ultraperiférica para a Europa, aqueles que durante quase 6 séculos, quase 600 anos, de forma dura, de forma resiliente, de forma apaixonada, amaram aquelas ilhas, saíram delas, alguns saíram e nunca mais voltaram, muitos foram voltando, saindo e voltando. Mas há quem diga que a gente nunca sai completamente do sítio onde nasceu, do berço,
do leite materno. E, portanto, estar aqui hoje, no meio de um lugar muito especial, que é New Bedford, um lugar mítico, um lugar de referência no mundo, como uma grande capital da avaliação americana e da avaliação mundial, isso é, sem dúvida, para além da questão científica, da questão técnica, da questão histórica, da questão antropológica que liga as duas margens do continente, com o Atlântico no meio, mas é a sensação que estamos num sítio longínquo, mas que ao mesmo tempo é nosso. A América é mais importante para nós do que a Europa. Nós somos europeus do ponto de vista da geografia, do ponto de vista histórico, daquilo que é a nossa origem profunda. Nós viemos de um país, nós somos de um país, Portugal, que tem quase 900 anos de história. Faltam-nos muito poucos anos para fazermos 9 séculos de história. Mas nós nunca fomos europeus. Fomos europeus por condição histórica, mas nunca fomos europeus por condição emocional, afetiva e quase sociológica, social. A América é mais importante para nós nos Açores do que a Europa. Por isso, estar na América é estar num sítio que também, de certo modo, mesmo não estando aqui, é sempre nosso. Muito obrigado por estarem aqui. É um prazer. Good evening. Welcome. Thank you so much for your presence. It's an honor, a great satisfaction, a great pleasure, an enormous happiness to be here at the world-long course, whaling capital, New Bedford, at one of the most famous and prestigious museums of world whaling, New Bedford Whaling Museum. As Portuguese, Azorian, and Americans holding hands, embracing each other in our common history, we celebrate the sea, the whaling, the immigration, the great whales, the past, the present, and the future of these brotherly people. Quoting Fernando Pessoa, a great poet, a great Portuguese poet, said, "My homeland is the Portuguese language, but when in Rome, be a Roman. It's my understanding that I should make an effort to speak in English. It's necessary, it's needed. I promise to try, but the quality will always fall short from ideal, and for I apologize in advance. Thank you all." Thanks. Miss Amanda McMullen, President and CEO of New Bedford Whaling Museum, thank you for the invitation, relevant support, and generosity. Brown University, represented by Professor Onésimo Teotónio de Almeida, thank you, Professor, for the invitation, relevant support, and generosity. Mr. João Pinheiro, my friend, their son, Vitor, stay here. I know it, I know. Vitor, over there. Mr. João Pinheiro, my friend, thank you for the relevant and strategic support. Who could not be here today. He is in Pico, but in Fayal, always in Fayal, Peak, Fayal. But he stay here in his spirit and my soul. With us, Vitor. Mr. José Ribeiro, my colleague, my friend, my old friend of Liceu da Horta and Fayal. My friend, thank you
for your relevant and strategic support. Thanks for all, my friends. Miss Olga Perry and Miss Beatriz Oliveira, New Bedford Whaling Museums, thank you for relevant support. Greetings and compliments. Azores Maritime Heritage Society. I also need to recognize an amazing group of people in New Bedford that works hard for keeping our Azorean boats and our whaling culture very much alive. They create a strong bond between New Bedford and Pico and Fayal through people and through 3 Azorean whale boats. Thank you, Azorean Maritime Heritage Society. President Norbert Ray, Lara Errington, and Sarah Quintal. Mr. José Soares, my family, my long family, but my family, yet my one person that I love a lot. One person that I cannot forget for his excellent support in the whaling culture in New Bedford and Pico. It's very important in New Bedford, in Azores, in Pico. Thank you, José Soares, for all of you make for us. Thank you. Political, civilian, military, and religious authorities, my friends, cultural brothers. Our history was written in the sea. The sea is worldwide known as the main Portuguese trademark. In the Azorean context, Pico Island gathers an impressive amount of material and immaterial remains associated with the whaling culture, reaching much beyond a sheer commercial perspective. In the Azores, whaling culture should be understood as a bonding agent and contemporary economy, defending and keeping local uniqueness, but at the same time fulfilling its universal call. No other creature is part of human imaginary in such intense and lasting way as the whale. Mysterious and mystical animals, whales have inspired tales, terrors, greed, and fascination. They've always been present in literature and the arts, inhabiting our dreams and our ancestral fears. Whales have helped to create a way of life marked by an amazing survival power and a people made of heroes, an epic journey in all the seas of the world. Whaling was the most amazing fishing activity that humankind practiced on the planet. During the 18th and 19th centuries, Azoreans took part in long-course Anglo-American whaling. From the middle of the 9th century on, we brought sedentary and coastal whaling into the Azores. Such whaling industry survived in the Azores in a unique way worldwide until 1984, but the relationship built between humankind and whales hasn't been lost. In the 1980s and 1990s, the ecological appreciation of cetaceans
and the musealization of whaling culture have marked this orient identity. The sperm whales was reborn as a cult object, emblem and symbol of the Azores. No other place was able to transform its whaling tradition into such a rich heritage. In Pico Island, as in no other place in the world, is made a combination between history and biology and ecology. Memory emerges with deep nature, with the sea and the great whales in a sacred liturgy. Pico is an open window on the sea, regarding this as a kind of art of the world, the biological source of everything. The Azores and Pico, in particular, have become one of the great international whaling imaginary explaining platforms. The Azores became part of the international history of whaling in the mid-18th century. It was started when English and American whaling ships, mostly from New Bedford and Nantucket, sailed to the seas of the Azores to hunt whales. At that time, ships arrived at the port of Horta in the island of Fayal to rest, obtain water, stock up on food, receive orders, repairs, and recruit men. All this movement did not go unnoticed by the Icelanders, mainly the younger ones who were fascinated by the American dream. After a while, they began recruiting cruise members from Fayal, Flores, Pico, and other islands. These were the first whalers from the Azores. The names of thousands of Azorean whalers were recorded in the ship's logbooks and in other whaling documentation. Many of the captains of these American whaling ships came from the island of Fayal, Flores, and Pico. No small number of these whaling seamen belonged to the Azores, where the outward-bound Nantucket whales frequently touch to augment their crews from the hardy peasants of those rocky shores. Herman Melville, Moby Dick, 1851. Whaling ships at Charter Bay, Fayal. I like this atmosphere. The return of some of these men to the Azores by the middle of the 9th century was decisive in the introduction of local whaling, sedentary and seasonal, done from small ports. Whaling was an economic activity practiced on all the islands, but it reached its maximum expression in Pico. For over more than a century, a generation of whalers perfect the art of whaling in the Azores. On land, the sperm whales were cut up and their blubber was melted down in large cauldrons. Calheta do Nesquim. My land, my love.
Santa Cruz das Ribeiras, Ribeiras. Before the storm. Cais do Pico. The land of José Guilherme Ribeiro. Faial, Capelo, Whaling Lookout, Post, Pico, Lajes do Pico, Francisco Barreto, For over more than a century, generation of whalers perfected the art of whaling in the Azores. On land, the sperm whales were cut up and their blubber were melted down in large cauldrons. In 1940s and 50s, modern industrial factories appeared for the production of oil, flowers, and other sperm whale products.
After the end of whaling in the late 1980s, an important heritage remained. Whaling became an activity to remember, recognized, and explained in museums. The Whaling Industry Museum, the first public industrial museum in the Azores, located in the most important whaling factory of the archipelago, is the only museum structure of the Azores. Alongside the Whalers Museum in Laje do Pico, that can be a space to offer a global vision and explanation of the island's whaling industry. São Roque, Cais do Pico, the most important factory in the Azores. The end. The end, not the end, but the end of the factory. Museums. Since the end of whale hunting in 1984, among others, whaling vessels, whaleboats, and towing motorboats ran the risk of being lost. From 1988 on, measures were taken aiming at their preservation and reuse. The government, with the population effort, established an heritage protection program. But before the museum, the Whalers Museum in Laje. More. Fast. The time is, it's run too fast. More. Estou vendo ali o Antelmo, penso. Our country, our village. Whalers Museum. Whalers Museum. The same architecture of New Bedford and New England. The architect Paulo Gouveia inspired in this town. It's all the same in New Bedford. Temporary exhibitions. Whaling Industry Museum, the great factory transformed in a museum. Great museum. Memorial. Memorial. We have no time.
for explaining this. It's a man information, technical information. The boilers. The old Bedford. Temporary exhibition, gallery. The master is dead, João Alberto Santo Amaro. João Silveira Tavares. It's famous in New Bedford. Famous. He's a great man. Manuel Rimini is dead. Pontas Negras, Ribeiras, Pico. Manuel Monteiro, Piedade, Pico. Manuel Ramos and Son, São Roque, Pico. The great masters. Regatas in Sweden. Está a cortar bocadinho. Canal Pico Faial, between two islands, Pico and São Jorge, sorry. Galheta de Mesquim. São Mateus, Pico. Regata Bom Jesus Milagroso. The whale watching in Pico. Lajes do Pico. So many people. Thousand and thousand. Of people. Procession. Since the end of whale hunting in 1984, among others, whaling vessels, whale boats, and towing motorboats ran the risk of being lost. From 1988 on, measures were taken aiming at their preservation and reuse. The government
with the population effort to establish an heritage protection program. In 2012, 63 whaleboats and 14 speedboats were classified. Among these, 42 whaleboats and 11 speedboats have already been restored. With such movement, shipbuilding was reborn, tradition know-how was recovered, the activities linked to the sea were promoted, and the relationship between communities and whale culture grew. Regattas in the Azorian whaleboats date back from the whaling period. These were carried out in some whaling ports, always associated with festive and commemorative moments. The royal visit to Horta in 1901 was celebrated with a whaleboat regatta, which validated the relevance of this competition. Nowadays, they are marked by strong culture, sporty, playful tourists, and environment aspects, being a trademark of the Azores worldwide. These regattas are carried out extensively in Pico and Fayal Island. In 2016, a regional championship was created involving all Azorian islands. On international level, besides taking place in the Azores, they also happen here in New Bedford, celebrating the historical relationship between American and Azorian whaling. The Azorian whaleboat has been represented in national and European contexts, in exhibition, trade fairs, and regattas. The memorial of the whaler in São Roque do Pico, the memorial of the whaling and the whalers in Laje do Pico, to great sculptures. The same memorial with Pico. The last slide. I playing very times this form. It significates that the whaling is dead, but the whaling culture is not dead. It's alive. It's alive forever in our heart, in our soul. Thank you very much. Thank you. José Guilherme teach me, but I forgot. I would invited two great musicians, American musician, is the celebrating the union and the connection of the American music and the world and the ethnic traditional music of the Azores. With us, with my son, two great musicians of America, of New Bedford. Thank you. You can go with me? Thank you. No. I'm nervous. I'm an old man, sorry. I'm an old man. I'm going to play 2-3 songs with my son.
No verso que a herança viu as rimas deste canto, no mar alto desta terra, nada arrasta do meu pranto. Mas no terreiro da vida o jantar serve de ceia, e mesmo a dor mais sentida dá lugar à sapateia. Ah, meu anjo, chama-te, meu alento e vai, vou embarcar nesta dança sapateia. Oh, meu anjo, oh, meu anjo, chama-te, meu alento e vai, vou embarcar nesta dança sapateia. Oh, meu bem, se a sapateia não der para acalmar minha alma inquieta, estou para beber e vier nas voltas da chamarrita. Chamarrita, sapateia, eu quero é contradizer o apelo desta bruxa que às vezes me quer vencer. Oh, meu anjo, chama-me, vai, vou embarcar nesta dança sapateia. Oh, meu anjo, oh, meu anjo, chama-me, meu alento e vai, vou embarcar nesta dança sapateia. Oh, meu anjo, this song is very important for me, but talk about this atmosphere here today in America. Remember,
remember the past and the culture. Chuva, rain. Rain, chuva. Rain. It's a fado. It's a typical Portuguese song of Lisbon, fado. As coisas vulgares que há da vida não deixam saudade. São as lembranças que doem ou fazem sorrir. Há gente que fica na história, da história da gente, e outras de quem nem o nome lembramos ouvir. São emoções que dão vida à saudade que traz. Aquelas que tive contigo e acabei por perder. Há dias que marcam a alma e a vida da gente. E aquele em que tu me deixaste não posso esquecer. A chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha já eu percorrera. Ai, meu choro de moço perdido gritava a cidade. E o fogo do amor sob a chuva há instantes morrera. A chuva, ouvido e calor, eu segredo à cidade. E que ela bate no vidro, trazendo a saudade. A chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha já eu percorrera. Ai, meu choro de moço perdido gritava a cidade. E o fogo do amor sob a chuva há instantes morrera. Ódio e calor, eu segredo à cidade. E que ela bate no vidro, trazendo a saudade. E que ela bate no vidro, trazendo a saudade. It's a song to talk about whaling and whalers.
we have in the Azores a typical song for the whalers in the whaling. It's Boi do Mar, the bull of the sea in English, the bull of the sea. Vogando em botes ligeiros nas voltas do mar deserto, navegarão baleeiros em busca de rumo incerto. Fica a terra a barrever, a baleia já avança, mar nos olhos para o vento, vamos arpoar a esperança. Baleeiros, baleeiros, a memória ainda perdura, sois os heróis derradeiros da marítima aventura. Baleeiros, baleeiros, a memória ainda perdura, sois os heróis derradeiros da marítima aventura. A baleia é o boi do mar que tumbou na agonia, rema, rema, só de mar, já findou o negro dia. Quem planta os sonhos nas águas, quem do hortão fez seu pão, quem sofreu tamanhas mágoas em vendavais de ilusão. Baleeiros, baleeiros, a memória ainda perdura, sois os heróis derradeiros da marítima aventura. Baleeiros, baleeiros, a memória ainda perdura, sois os heróis derradeiros da marítima aventura. Não tivemos ensaio nenhum. Foi hoje. The only time.
sweet wife. My love. Galopando mar, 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 galopando mar. Manhã de névoa e distância, espuma e sal a saltar. Em todos a mesma ânsia de partir e ficar. Gaivotas trazem recado, odor do vento. Navios deixam cais a baía do pensamento. Galopando mar, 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 galopando mar. Piano. Galopando mar, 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 galopando mar. Arado de fala agreste, obsessão de marzia, galga, cavalga e investe, batalha que não havia. Minha mãe já não vem acordar-me, tarde ou cedo já não vem. Solidão, o mar é quem anda, sempre não vai e vem. Alarme, alerta o mar, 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 alarme, alerta o mar. Thank you. That's right. American brother, you've got that brother. It's amazing for me. It's emotion for me. Play with this fantastic musician. It's a pleasure. It's an honor. I'm happiness.
Thank you. My father, but the poetry very connect with our land, our highlands. Adeus parceiros das farras, dos copos e das noitadas. Adeus sombras da cidade. Adeus langor das guitarras. Canto de esperanças frustradas, alvorada de saudade. Meu coração como louco quer esgarrar no peito, transforma em soluço a voz. Partir é morrer um pouco, a alma de certo jeito, inspirar dentro de nós. Voam mágoas em pedaços, como aves que se não cansam, ilusões esparsas no ar. Partir é estender os braços aos sonhos que não se alcançam, cujo destino é ficar. Deixa a minha alma no cais, ao longe canto sinais, feitos de pranto a correr. Quem morre não sofre mais, mas quem para é dor demais, é bem pior que morrer. Quem morre não sofre mais, mas quem parte é dor demais, é bem pior que morrer.
passear a pé. Esta distância achava por ti que me dá só o pão daquilo que é. Deixem-eu ir à cama num domingo para deitar um lírio de sol e a tal da cor da rosa um flamingo seja o teto da casa que me colo. Basta que o tempo traz a sua aguilha, como uma rosa traz abril do seio, e que o mar deu o fruto de uma ilha onde o amor por fim tenha recreio. Só há espigas a descer comigo, passear para passear a pé. Esta distância achada por Deus que me dá só o pão daquilo que é. The last one, very busy. The time very fast. Vamos dançar, sapateio outro baile. O meu amor, querer engana não voltou. Devagar, devagarinho, onde eu desci, no lugar onde você ficou. Vamos dançar, sapateio outro baile. O meu amor, querer engana não voltou. Foi o bonito, devagar, devagarinho, outro pedacinho, no lugar onde você ficou. Não há festas, nem touradas, ou Marias, coroações, andam as almas cansadas por outeiros, por canais, as tristezas foliosos, andam as almas cansadas por outeiros, por canais, mais tristosos foliosos. Vamos dançar, sapateio outro baile. Meu amor, ele ainda não voltou. Oi, devagar, devagarinho, outro pedacinho, no lugar onde você ficou. Vamos dançar, sapateio outro baile. Meu amor, ele ainda não voltou. Oi, devagar, devagarinho, outro pedacinho, no lugar onde você ficou. Velha saudade de que chora, lira ingrata, não a cante, está tão triste a bela aurora. O seu bravo foi-se embora, não a vejo como dantes, está tão triste
a bela aurora, o seu bravo foi-se embora. Não me vejo como antes. Já cansado, deu a costa e a sapada e a mania. Não ajeita também que e a dançar já se desgosta e a sapada e a mania. Não ajeita também e a dançar já se desgosta. Sapateio outro baile, não voltou. Foi por aí, devagar, devagarinho. Outro pezinho no lugar do seu ficou. A dançar, sapateio outro bailinho. O meu amor, pirigata não voltou. Foi por aí, devagar, devagarinho. Outro pezinho no lugar do seu ficou. Para dançar, sapateio outro bailinho. O meu amor, pirigata não voltou. Foi por aí, devagar, devagarinho. Outro pezinho no lugar do seu ficou. Vamos dançar, sapateio outro bailinho. O meu amor, pirigata não voltou. Foi por aí, devagar, devagarinho. Outro pezinho no lugar do seu ficou. Thank you. Have a people, you got people. Thank you all. It's amazing. One encore, only the time is fast as running. For the New Bedford, for the wailing, for the whales, for this atmosphere. Ainda sinto os pés no terreiro e os meus avós bailam o pezinho. É que nas veias corre basalto negro e na lembrança vulcões e terremotos. Por isso é que eu sou
sou das ilhas de bruma, onde as gaivas se não falar da condolência das ondas, o olhar é do sul das lagoas, é que trago a ternura das hortênsias e no coração a ardência das caldeiras. Por isso é que eu sou das ilhas de bruma, onde as gaivas vão beijar a terra. Por isso é que eu sou das ilhas de bruma, onde as gaivotas vão beijar a terra. Trago-vos a saudade, esta amargura, e só o vento ecoa muitos na longura, mas trago o mar imenso no meu peito e tenho ver, tanto ver, a indicar-me a esperança. Corre-me basalto negro no coração, a ardência das caldeiras, o mar imenso me enche a alma e tenho ver, tanto ver, indicar-me a esperança. Por isso é que eu sou das ilhas de bruma, onde as gaivotas vão beijar a terra. Por isso é que eu sou das ilhas de bruma, onde as gaivotas vão beijar.
Muito obrigado, Sr. Manuel Costa. Vamos daqui a pouco comer e beber, mas por enquanto o Sr. Manuel Costa quer apresentar umas prendas para umas poucas pessoas. Só sentem-se só um pouco. Eu gostava que aqui no palco pudesse aparecer, se fazem favor, penso que é o Museu de New Bedford, Emily? o Museu de New Bedford, a Universidade de Brown, o Sr. João Pinheiro, o filho estava ali, mas já não está, o Sr. João Pinheiro, umas ofertas do Museu do Pico, institucionais, o José Guilherme Ribeiro, o Sr. José Soares, o Sr. José Soares, the Azores Maritime Heritage Society. Bedford Museum.